Jeppins. Lätlaste poole pealt. Hästi serv käes Tamar Nassar, nüüd lööb küll. Kahes pakki seal ei olnud. Number 10 on siis Medenis 5 punktiga. Noh, ütleme nii, et midagi üllatavat ei olnud. Indrek Pulk nagu ikka. Oskar või Harri Palmar. Nii et arvan, et pigem peavad saama hakkama. Oi, no Indrek Pulk. Proovige seda meest takistada. Väga raske. Võtid servimas. No, hästi lätlased vastavad nüüd. Ja tõesti väga võimas rünnak. Ja nüüd Kõresaar edas. Ja Järve küll jalaga toob palli ära. Ja... Aga Järve küll kust on jalka trennis vahel käinud. Ja väga hea punkt kind. No see oli küll praegu näe tõesti Järve küll punkt võiks öelda. Kõresaar natukene raskustes siin. Ja nüüd väga hästi, Harri Palmar. RTU Robert Schatze poole pealt suuri punkti tooja. Koos Jaanis Liepinsiga. Olemal 4 punkti. Servi Assasi. Nüüd on serv käes. Ja lõpuks Amet said number 10 kinni. On pall vastaste poole peal. Ja mis seisus tulid pärnakad välja? Uskumatu, aga...